Kali la people apa tu buka? Kopi pulo la Gostin a-flag lahai, Congress a-flag. Eh, Gostin a-flag non, jok a-flag non ko. Dak Congress dolonglelo. Kopi pulo dolongle abang ke? Pi pulo pado po ke. Nang ta chini ma ante kosonlo laso arong pathir po ke ante. Kosonlo nang pathir po ke puthot to. Kali papi do nang, lo. Kali ko nangtum buja buji amonit lo, itum sob hem isi amonit saide mati ko, rong isi mane hem isi lo mati. Dei kali ma. Kali nang penan ane kuan thur thur nang ni bo. Thur phlu nang mati ko, nang ta buji nang bo pulo. Itum ne anu kaprek ante. Kali. Nang ta nang chini mati ko. Itum dura pet pe mante. Netum e nangtum a-flag, nangtum poster itar nangtum ke. Athak e la, poster athak nangtum bang phlap nangtum e klemkle aber tari tarpo, athak tari tarpo. Kali la tona li. Mane itum hem isi amonit saide non ta. Simlo. Kothai, kothai o. Klem nangne. Kothai o to. Klem nangne. Netum na klemkle ko on ni ta tu panghu hui ke ante. Kothai o to. La-an ke aron ave bong, la-an aron ave. Aron ave, aron ave, aron ave. Aron ave, la-an aron ave. La kopi a-flag la mano? Oi. Hoi, nang chili ram nang pen boleh kere ni. Eh, bujai sa la-an ya. Eh, la-an nangne la. Eh, la bang la on, kuma a-flag la, no, no. La bang on, la bang. Nang lam ni ke pame dei. Kali je son son li. Kali nang dak, nang kali. Bujai po, bujai po. La flag bang dun non. Kali. Lo tha la nang lo non. Ne pi ka mali la, tuma party flag pilo li. Flag bang dun non. La look la. Flag look la. Lo non to. Lo non. Poster lo. Lo non. Poster ke ingsek ri dei. Ne ingsek i. Itum ne ingsek, ingsek. To ingsek tha. Ingsek ko. Na, na lo ingsek kam tha. Na lo jam lo, na lo tar tang eh. To ingsek kam tha. Mo laso arong along. To, puno. Kesung angdeng nanglerok pute nangtum. Arnam teplong la-an adon ke-ong nangtum. Longle kimi japon thek ma. Jongsi. La-an ani ta longle along vangve, poster ke. Ha? Poster ke longle along vangve. Ja thek thek longle vangve mane non itum angri angdon do thekthe pulo. Lason ali dei. Chinilo. Poster along ke hedi. Longle along vangve. Jo ek. Non, jo ne, non. Non, non, ma senior ne, ma senior. Nang senior pada pilo. La. Lason nangne ma pulo. Nang di kali. La ma lo de yo. Nang la ma lo. Kali nephan nang ori. Nang ma lo. Oi, Jirso. Oi, oi, oi. La nangne dei. La nangne. Salam, salam. Kali, kali. Nang lamtam do mana? Bujai mora. Nang lamtam do bo. Nang lamtam do bo. Bujai dorte pun. Lahan nang bujai tha yo. Lahan nang bujai tha yo. Lahan nang bujai tha yo. Lahan nang bujai yo. Lahan nang bujai yo. Oi, Jirso. Eh, bujai yo laphan. Bujai po pulo mati ko. Ada pilo lajak ko dobong laphan. Ha? Pilo lajak. Nang oso. Lahan ni ye kami. Nang oso lahan ni ye kami. Ini lo. Nang lahan ni ye kami. Bujam. Eh, ko nang bujam tha ko. Dega. Itum ma dei korte nang ta. Nang ta kami ni ta kami isi ade. Rong isi to nang de. Bujam. Bujai yo tiko. Akleng rong to bujai to. Bujai po. Bujai po. Bujai po. Ako nang ta buja buji nang ide. Ne buja buji mo. Da bujai mo laphan ta. Nangtum bujai pameno laphan. Oi. Oi. Hem kedam dun ma. Bujai mo laphan ira. Bujai mo. Ha? Itu na lahai gat de poster ta paheno. Ne paheno lapu di konon. Ko masi lajak masi nang pui ma nang puno. Ne bujai po laphan, nangtum bujai jelo bo. Bujai po na sa. Bujai jelo bo. Lam ningje te ningje pame. Penap penap dik dar le the bang teng kutu lo chipudun bo ka. Nangtum dak pen thuro dam te nangtum nalo dom ye ko. Kutha to. Ha? Kali ne na pu bang. Kumar dar pen dak dolo na kini lo. Isi bang itum isivet kedo nangji pu bang he. Arnam Tiplong itum ningkan 20 sose lo kedo. Pi apotlo tovar nangleledet, melang nangleledet. Non kedobom asorkar atum pi apotlo nangpipedet. Hala ta chini nanglang itum. Non itum charibom a-BJP atum nangpipedet pu lok chot ta chokche mati ko. Nangkepapiji athe do ne mati ko. Kalima. Nang ta isi atharve kecholong aphan langdung bombe, kove arong kepathe, athe pathe aphan langdung bombe pute kosonlo nangpathe pipo. Lason thakthak lo, itum ta ladak pamedunde pute kosonlo ladak athe pathepo. Ha? Akleng kleng atum ta bujai tha to. Nangtum ta buji tumlo. Oh. Lason ali mati ko, nangtum. Kali rong along ke hajar poster ta dopo. Hajar poster ta ave. APHLC kosonsi padopo. Congress ta dopo, ASDC ave. Hajar ta dopo. Pado nangne ako. Poster ke itum ladak total a-voter sa 12,000 ne vet si kedo a-voter. 10,000 ne ko-an ne si do. Te la-an voter pen anta itum ladak Central a-reserve ti ko lake. Mo nangphridak pute, malo nangtum ne po, mahano ke koi po. Central a-reserve lang puke chini. Nang thana chini re. Nang ko-anlo rong kekim aphan nang kachini ke, ha? Rong kepathir aphan ko-anlo chini, ha? Pirthe adang alam pilo nang chini. Poster yang chinidunji ke di. Poster pi phang dak ketare. Monit atum ma. Ha? Non BJP amonit ta mo Congress si jok nang hadak lang theki ma. Kopusi lang thekthek po? Congress amonit. Kopusi kelang thekthek po? Mo laso Arnam Teplong kesung angdeng nangphurlok pulote nang. Angdeng pi ladak Arnam Teplong arat aphan longle kimi pekam theki ma. Ribidam theki ma. Te la-an kan pen kevang ke. Dolo ma ladak, dolo ma ha, sondar ha. Avelang, lasi pado nang pulo. La-an aningkan pen BJP thur kethur. Avelang si pado nang pulo. Pado aphan si keklemlo. Nang phutar lok thang ta avelang. Ne phutar lok ave, ha? Ne phutar lok ave te ingcham ne pleng de di le. Bhikhari man de ke phutar lok ave pulo. Ne lason ali, ne kopisi mo pen laso so nephan la-an adom dom mati ko ne. Nangli ani nangli bom nang, bom ne bujai po nangtum bujai. Bang nangchechak hormu ani nangli bomlo mati di. Nangli le lang ma. Kali bang nangchechak hormu nangli le lang ma. Lapen nang ladak alam thang chinine. Arnam Teplong ha nang dolo pu pen kilometer 1 chose langroi an lang kachosok am nang nang pen non asap akejoi dolo. Arve kejang ahut tovar dong dong lam lam non asap akejoi dolo. Arnam Teplong inut ten amat adon ten amat solar ave. Current nai current dolo asap soke. Pudalo pudam nangpo. Pulo nangpo ke vano dak. Nangpo han dak vano pulo. Nangpo han vano dak. Bujai pame nangtum jongsi ne. Ne non nangpulo. Ne non nangpulo. Netum rong isi alo. Ne rong pule ne chepu ali. Itum arong lo. Itum adim lo. Itum le chepameme pute komatlo pame lang. Ha? Nanglitum an lo. Nanglitum an. Ne chibong pule vang ali. Chibong dang tum te. Rong isi alam, rong alam. Methang chibuji rep oi pusi chibuji rep nang pu aphan lo. Ha? Komat sorkar si itum nang bisas lang. Congress atum dang bisas silo, nang bisas silo, BJP atum dang bisas silo. Kosonlo nang bisas po? Arong ning arong emi. Thang kethirthip alongle avelang pulote. Ha? Non 1 August tin ta haihe, Tuliram ta haihe pu lapu ke. Komatlo kehaipo, inut echet chethangrak pulote. Inut aphan pahai vet nang. Inut nangpapi vet nang. Ha? Lason klemri. Netum arong, itum adim. Itum si kosonsi ladak kepathiri ma aphan matha nangpo. Bang nangkelang dingchot ti, bang nangkelang dingchot. Lason thakthak a-reserve arong ke di. Diphu town si keparlolo, hala 5 mile along he. La ning abang an building kethe patong dakdak hai. Ha Nagaland border an building kethe bang patong dakdak hai. Sorkar. Dak reserve chot pilo nangtum la-an hai. Buji dunde. Thang dak kalilo. Itum rong kedo ningkan 20 soselo. Mesen atovar donglonglo ma, donglonglelang. Lahai chematha nangji. Non mathatha nangtum arta kedo atum. Non neke nangtum ason ali. Augustine penta nangtum ko-an ma kacheme, ne nangcheme mulang. Kam ta ne nangklempi long mulang. Kali alam ta ho. Parnisi Arnam Teplong pen komat mama ke join dam. Lata Augustine Dephan nang call si ne nang pulang. Deng ne ma deng nangne ma pu. Ne lason kacheheno ave jok pen ta. Sita political li abang ke chethak re apot chedo re apana. Monit ke non nang ta Congress monit di. Te itum hem isi mati ko, isivet Tisso mati. Te netum thang cheheno ave ko. 9 tarik itu par de youth lo mati ko lahai ya. Di. Itum kesung ta atur ape di. Kejoi ta atur ape nai. Ko-an an lo ne itum dak kesung kachechak nang. To keklem kedam atum mane mane ke konane kechokche dokok tahai lo mane. Konane kachetonte dokok lo tahai mane. Ta nang hala pen chetonte pote kacheton amonit pen klem thunon. Anuttin mare rong isi cheheno ne mati. Kali inut si chokche chotji mati, kechok atum do-olang mati. Kopilo ke nang lang. Non nangtum ta ik, nangtum jongsi la-an kematha keleng pulote hemso ke lake. Komatlo nangpi. Lata mathanon ko e. Ahem le langno dakno. Ne ko-an ne Tuliram aphi kedun. Ne hem hemso thek damlong ma nangtum. Theklongle. Ave. Ne payan ta Orunodoi longde. Orunodoi ta penang an atum si longchot. Hemso ta penang an atum si longchot. Kosonlo kelongledet. Hala ta buji dam thek atum pote buji damnon. Anuttin asarpimar. Itum Arnam Teplong chot kali, Karbi Anglong chot kali, all Assam, Assam angdengpi. Anuttin asarpimar ante suri ko-an lo? 9000. 9000 atangka sarpimar do-an aphan ipi pulote Assam sorkar kopilo kaprek development akam keklem ik mutolang. Avelo, lasi non ako penang an aphan pipo. Halaso kepi ahin akaprek akam klempo. Ke mo non kelongtang atum, mo long-un-edetlo, halatum longpo. Lason matha do thek pote, chok mati. Lapu pote ne ko-an lo ne. Angthor along si kedolo. Te mo nangthor, kangthor lo, si lam di sa. Lahai matha pamene nangtum. Non kopilo itum aphan nangmathapo bang sorkar atum. Latum amonit atum si kehoilo la. Hoi helo lahai atum aphan. Dak itum kanghon pon aning alam mati ale mati avelo. Tai thom rem, lot mata bang la. Tai thom lo ti. MAC election ta nangrem hok. MLA election nangrem hok. MP, MLA an to nangrem thai pulote kopilo la ale dolang. Non amare bang jakong do latum si. Sodak ta helo wing. Jakong do atum aphan itum chother nangne. Kerem e patai thom lo di, ta bang. Kali alam di. Atumi lahai.